Аҕа саастаах дьон күнүгэр анаммыт декада иитинэн Хаҥаластааҕы кииннэммит ситимҥэ поэтесса Умсуура ыалдьыттаата. Көрсүһүүгэ Саргылана Ильина сырытта. Саха литературатыгар поэтесса Ольга Корякина-Умсуура ураты буочардаах. Кини хоһоонноро киһини хайаан да сэҥээрдэллэр, долгуталлар. Көрсүһүүгэ араас тема таарылынна. Мин буоллаҕына ити Тибетка баран Далай Ламаны кытта көрсүбүтүн наһаа интэриэһиргээтим. Далай Лама тылын-өһүн кини биһиэхэ аҕалан тириэртэ диэхпин баҕарабын. Дьоҥҥо барытыгар махтана сылдьыахтааххын диэни туохтаатым. Аһа, уонна ити дьоннору кытта үчүгэйдик, үчүгэй сыһыаннаах буолуохтааххын диэн. Саха тылын тула кэпсэтии буолла, элбэҕи сэҥээрэ иһиттибит. Холобура, учуутал диэн тыл нууччалыы буолбатах, түҥ тюрк тыла эбит, укчу диэнтэн тахсыбыт. Биһиги буола сахалар буоллаҕына, билиҥҥи үйэ, хаҥа үйэҕэ, биирис үйэҕэ саха буоларбытын олох умнуохтаахпыт. Уонна аһам сүрүн бу көсүһүү түмүгэ диэн ийэ тылбытын, ийэ тылбытын өрө тутуохтаахпыт. Онтугар биһи ийэ бу геннай памятпыты сурулла сылдьар. Ольга Николаевна хоһооннорун аахта ырытыы буолла. Айар киһи бэйэтин санаатын, олоххо көрүүтүн кистээбэккэ, толлубакка этэр эрэ буоллаҕына айымньыта табыллар, ситэри буолар. Хатамматын толкуйдаабат буоллаххына бара тураҕын. Ону маны дьэ хатамматын толкуйдуур буоллаххына бэйээн бэйэм маны кыптыйданан кээһэр эбиккин. Мин оччолорго оннук дьэ санаабат этим. Ол гынан баран ол ордук долгуҥҥа олорсубутум да ордук үттэрэн били-били өрө үтэн таһаарар күүскэ хайаан хааллаҕым дии түбэһэн. Уонна ол онтон үөһэттэн үөһэ бара тураҕын диэн курдук. Онтон дьону ол ол быһа дьэ били ырыҥалыыр өйүн дьэ саарбахтыыр өйүн толкуй хайаатаана ким эрэ ол сыыһа өйдүү алҕас оннук маннык политическай тылбыттан хаптарыы миҥин диир буоллаххына туох оннук буолар. Улуустааҕы кииннэммит ситим үлэһиттэрэ иһирэх түмсүүгэ элбэх интэриэһинэй көрсүһүүлэри тэрийэллэр. Ол курдук бу сырыыга эмиэ олус үчүгэй, дуһуйуулаах тэрээһин буолла. Саргылана Ильина, Александр Ярков, Саха телевидениета, Хаҥалас.